Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'du, puji syukur kehadirat Allah nyang mana bak malam nyoe geutanyoe ka berkumpul di rumoh Allah nyang sangat mulia nyoe dalam rangka mengikuti pengukuhan pengurus Majelis Pengajian dan Zikir Tasawuf, Tauhid dan Fikih di Kabupaten Pidie Jaya. Seulaweuet dan saleuem marilah sama-sama geutanyoe limpahkan keuharibaan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta seluruh para al dan sahabat beliau sekalian. Yang geutanyoe hormati dan muliakan para alim ulama yang berhadir, para umara ataupun Muspika Plus dari Kabupaten Pidie Jaya, para imum meuseujid, pengurus masjid, teungku geuchik dan teungku imum, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Terima kasih kepada para pengurus Tastafi yang demisioner, yang kadim, dan selamat berjuang untuk pengurus Tastafi yang baru. Ulôn hadir keunoe malam nyoe kon untuk seumeubeuet. Undangan nyang lôn teurimong untuk pengukuhan pengurus Tastafi dan geulakée bacut tausiah. Tausiah yang insya Allah akan lôn sampaikan dalam beberapa menit berkenaan dengan organisasi. Meunyoe peureulée beuet atra nyang mubuet-buet lam até droeneuh, eunteuk neusuet, neutanyong horot teupo nomor HP. Ladôm malée tanyong langsung. Jadi harus ada nomor HP untuk menampung pertanyaan nyang jinoe kon, bék eunteuk neupike. Jinoe kon peue na nyang hana muphom. Waktu bertanya, eunteuk watée lheueh tausiah dalam beberapa menit. Ka jeuet neucuba catet nyang ingin bertanya. Nyoe peue ilée lagée nyoe meucue-cue hana muphom. Hah? 610. Allah. Ka tayue jak sikula lam pageue ijak. 0852 6109 326. Nyan pih inan meunyoe ka lheueh jak sikula, ka lheueh teumuléh, tapi sayang lôn ulang lom sigoe teuk cit. 0852 6109 326. Nyan peue-peue nyang na nyang hana muphom, nyang ka sering neudeungoe-deungoe dari YouTube ataupun peue uroe lom, Pak teubiet lom, ya. Pak nyang na aju, nyang kira-kira hana geupaih, malam nyoe tapeupaih. Nyang ingin lôn sampaikan bacut tentang organisasi dan partai. Droeneuh mungkin pernah neudeungoe Persatuan Dayah Isafuddin. Nyang keudua, Himpunan Ulama Dayah. Nyang keulhée, Taliban. Bék ta meunyoe ta awak jih. Geutanyoe TH, Taliban. Hal nyang pulom tu. Hah? For? Hana lé nyang ka karam. Tastafi dan PAS Aceh. Nyan mantong. Nyang pertama, PD Isafuddin, pengurus Persatuan Dayah Isafuddin. Nyan leubeh awai, gohlom Huda. Nyan adalah ikatan dayah, bukon ikatan pimpinan dayah. Cuma meunyoe ureuëng beuet mantek mungkin secara talazum dengan terikat antar satu dayah dengan dayah yang lain, pimpinan pun ikut, tetapi tidak langsung. Karena na sesuatu hal thon hana teuingat lé dalam kepengurusan dayah, Persatuan Dayah Insafuddin, timbul hasrat daripada gurée geutanyoe almarhum Abu di Panton untuk peugét laén watée nyan. Peugétlah rapat di masjid yang dalam komplek asrama haji. Gohlom gét lheueh watée nyan hadir almarhum Abuya Profesor Muhibbuddin Wali. Terbentuklah pengurus HUDA. Nyan nyang geupeusaho kon dayah, ulama dayah Aceh, ulama nyang na dayah Aceh. Jadi Himpunan Ulama Dayah Aceh. Kemudian HUDA. Nyan HUDA nyan, agak lheueh. Himpunan Ulama Dayah Aceh. Kemudian Tastafi. Tastafi nyan termasuk lôn pendiri. Karena di saat nyan ka mulai berkembang kajian, kon pengajian. Kajian nyan meunyoe na neujak sikula muphom, tapi lôn kon guru bahasa Indonesia, hana lôn jak terangkan nyan malam nyoe. Kajian tauhid tasawuf. Na di antara penjelasan tentang tauhid tasawuf yang melenceng dari jalur yang benar. Lôn bentuklah Tastafi supaya lebih lengkap, karena jih hanya tauhid dan tasawuf. Sedangkan keseharian geutanyoe berkecimpung dengan hukum fikih, hana lepas. Per hari na saja hukum fikih yang perlu kepada penjelasan. Meunyoe hana tabeuet, hana muphom, maka terjadilah satu organisasi pengajian, kon pengkajian itu, dan zikir, tasawuf, tauhid dan fikih. Nyan thon hana teuingat lé nyan. Na dalam catatan thon berdirinya Tastafi, taikuti mantong. Nyoe kan ka leubeh 5 thon kepemimpinan awai, ka talantik, takukuhkan pimpinan baru untuk nyoe 5 thon yang akan datang. Berarti ka na umu 5 thon leubeh. Dan sang meunyoe di Aceh, seluruh kabupaten kota, karena susunan pengurus dan pengajian ka berjalan. U luwa Aceh, Medan. Medan ka na dua boh, saboh kota, saboh teuk nyang baru ban nyoe Binjai. Dan di daerah khusus Jakarta pun ka 2 thon lé, 3 thon ka teudong Majelis Pengajian dan Zikir Tastafi. Alhamdulillah, ka berjalan, bahkan di Aceh Utara, pengajian kon lé tingkat kecamatan, ka trok u desa. Karena ketua dan sekretaris sangat gigih. Bahkan bendera Tastafi ka geumé u Palembang. Karena ketuanya alumni Tanoh Mirah. Tanoh Mirah ramé that ureuëng Palembang jak beuet jameun masa Abu. Kemudian watée hana lé Abu, geupeubloe kitab, geuwoe, hana cocok lé bak geubeuet. Karena guru pengganti Abu jauh that di bawah Abu watée nyan. Dan ban mantong baroesa, uroe Minggu, lôn musafir untuk nazhah. Nyan jipeugah bahasa Arab, soe-soe nyang muphom-muphom mantong. Musafir nazhah u Berastagi. Macet 6 jeuem. 6 jeuem macet. Inyiek ngon pucôk uroe hana empat. 3 poh 5 keudeh. Di saboh keumasjidan, Masjid Agung Kabanjahe, sangat geulakée beuteubeuntuknya Tastafi. Itu wilayah Sumatera Utara. Berarti yang ketiga, lheueh Kota Medan, Binjai, Kabanjahe. Karena di sideh le that ureuëng peulara asée, hana peugah soe kan? Le that ureuëng peulara asée di, ho tajak atra nyan dum. Jadi pengurus masjid nyan, imum syiek hana gura inan. Nyang na bileue ureuëng tanyoe, ureuëng sekitar Lhokseumawe. Na dua geuh nyang Aceh, na sigoe sidroe teuk ureuëng Batak. Lhée geuh meurumpok ngon lôn. Rencana cit keuneuk jak keunoe u Aceh, keubeutulan geudeungoe gah lôn hadir keudeh, ka kheueh meurumpok. Lôn bicarakan ngon ureuëng nyan asai na keutua, sekretaris dan bendahara ka sah talantik Tastafi. Jadi Tastafi majlis pengajian dan zikir. Nyang keujeuet di setiap tempat yang na pengajian Tastafi dimulai dengan zikir. Setelah salat berjamaah Isya, zikir, kemudian poh 10 mulai pengajian sampai poh 12. Nyan sekilas tentang Tastafi. Kemudian na Taliban. Taliban nyan adalah meunyoe bak sikula pun aneh. OSIS, organisasi siswa intra sekolah. Nyang intra hana neupeu makna tanyong bak guru. Karena dayah hana, nyang na di dayah kabilah. Kabilah kan kubul, kubul laén lom makna tu. Kabilah saboh-saboh keucamatan, saboh kabilah. Meunyoe jinoe kamoe eu peugah balée keudroe, mita dana peugah balée keudroe, hinan khusus geupaké untuk dalail khairat, meurunoe zikir maulid dan meurunoe pidato, meurunoe muhadharah. Nyan nyang na. Jadi tujuan daripada Taliban adalah peugét ikatan santri, ikatan para siswa santri se-Aceh. Mula pertama cetusan dari lôn deungon Teungku Bulkaini. Lôn setujui Teungku Bulkaini berangkat menjumpai sepuh ulama-ulama tuha seluruh Aceh, mandum geutulak. Kon buet mandum, hai ureuëng awai ka lagée nyan kan. Itanyoe tugaih beuet, nyang ka jeuet keu guru teumubeut peue nyan organisasi. Jadi setelah Bulkaini berkunjung kepada ulama sepuh daerah Aceh, geuwoe bak lôn geulapor lhée droe ulama yang mendukung. Karena kamoe ingin that beuna kesatuan antara santri dayah-dayah di Aceh. Karena meunyoe hana sering mengejekkan. Lagée kamoe Mudi, dikheun lé ureuëng nyang kon Mudi. Nyoe ka Aziziyah ban saboh nyan. Ho-ho nyoe ikalon ka palang Al-Aziziyah. Peugét urusan organisasi lagée nyoe. Terpilih lom ureuëng Mudi. Timbullah rasa dengki mungkin, pakon ureuëng Mudi ban saboh nyan. Jawaban jih, ureuëng Mudi ramé. Nyang beurangkat jak beuet pih rata daerah na. Maka peue nyang tagrak di daerah masing-masing, muncullah ureuëng Mudi. Jadi hasil daripada Taliban, Ikatan Santri Dayah seluruh Aceh. Nyang na salah meunurot lôn tapi geupiléh keupimpinan ureuëng nyang ka jeuet keu ulama. Phon that Teungku Bulkaini, watée nyan gohlom that muncul di kalangan ulama, mantong guru-guru dayah, mantong ubit. Dudoe ka Lem Faisal, lhée soe lom dudoe-dudoe, lôn protes. Nyoe tapeugét untuk organisasi santri, masa pimpinan ulama. Nyan hina ilôn hana cocok. Taubahnya OSIS dipimpin oleh HMI. Awak SMA, organisasi awak SMP, nyang pimpinan jih mahasiswa. Han cocok. Tapi protes punya protes, ureuëng nyoe han item muphom. Hingga lôn padub goe rapat, peue takheun out, peue drop out. Lôn woe, hana seunang lé. Nyang peugét lôn, watée lôn atô han ideungoe lé, nyan hana nyang hék teuh. Oleh nyan, saboh tabiat nyang hana gét. Apabila terbentuk satu organisasi, geukalon na roh gét nyan lam pengurus, meunyoe hana peugét laén. Nyoe contoh Pidie. Lheueh peugét Taliban, ureuëng ulée glé kalon, Badan Tiji kalon, hana roh gét nyan lam pengurus, timbul dua, Forkada dan Fortisuda. Tanyong siat jinoe ho ka. Dan Tastafi nyoe pih kana di Langsa. Dirobah bacut. Tastaufi lé. Ituka. Tapi mantong kalimat tas dan tafi, tapi kon urusan nyan. Alumni Mudi lom. Nyoe tabiat nyang hana gét geutanyoe dayah. Nyang kana tadukung meunyoe gét. Bék tapeugét laén. Oh, tapeugét laén hana jalan. Nyang kana hana tadukung, hana jalan, tapeugét laén pun hana jalan. Na lam kawan nyoe pengurus Forkada dan Fortisuda, tanyong siat, ho geumé ka, culok langkeh. Jadi, Taliban mudah-mudahan udeb, walaupun nyang na di Masjid Al-Falah tu, laén ka seungab cit. Jadi, lôn sangat berharap, Tastafi nyang ka takukuhkan malam nyoe, nyoe untuk Pidie Jaya beuberjalan. Terutama lagée nan majlis pengajian. Bék neupike laén. Hana pike politik. Huda bukan pengajian. Nyan di kalangan santri, di kalangan masyarakat, di kalangan alumni mantong mumang. I kamoe na pengajian. Pengajian peue? Huda. Hana. Huda kan jurusan pengajian. Ulama dayah meusapat hinan, peue na program ulama dayah ke depan hinan geubicarakan. Kan pengajian. Tastafi nyoe khusus pengajian. Maka sangat lôn berharap baik untuk Pidie Jaya dan untuk kabupaten yang lain, mungkin pengurus hadir, pengajian nyan berjalan di tingkat kabupaten, kecamatan dan desa. Dan nyang bék, keu lôn mandum neuharab, keumah ku. Ilôn hana lheueh lôn lantik, pat nyang lôn seumeubeuet mantong padum pat teuk nyan keuh ilôn mantong. Untuk kecamatan, bagi masyarakat umum dan desa, tugas droeneuh teungku-teungku nyang na dalam pengurus Tastafi kabupaten. Nyan bacut tentang apa itu Tastafi. Na ureuëng tanyong watée pelantikan Tastafi di Bireuen, pakiban hubungan Tastafi dengan MPTT. Itanyoe Tastafi mantong tingkat rendah, syariat jih tingkat tinggi, ka trok tingkat makrifah. Itu saja jawabannya, hana laén. Ya, dan nyang ubé buet mungkin lam kalangan nyoe na nyang ka keunan, hana peue, neulanjutkan laju, mudah-mudahan trok tingkat makrifah. I kamoe jeuet bak syariat mantong. Ya, kemudian mungkin na neudeungoe-deungoe tentang partai politik lokal, PAS, Persatuan Partai Adil Sejahtera Aceh. Nyan partai nyang ka geusepakati oleh para alumni dayah. Karena alumni dayah hana holop, jameun na peugét kunan ni. Partai Daulat. Partai Daulat Aceh, PDA. Nyoe ka geukuasai lé sidroe ureuëng. Hana lé kepemimpinan bersama. Maka terjadilah peugét yang baru atas nama seluruh para ulama dayah, berhimpun dalam Partai Adil Sejahtera Aceh. Nyan tentang padum boh organisasi dan partai yang perlu lôn sampaikan karena malam nyoe geutanyoe hadir berkenaan dengan pengukuhan pengurus Tastafi Pidie Jaya.